Hej, jestem Maciejem z firmy EONEA. Dziś ciąg dalszy o wirtualizacji. Pokazywałem już, jak zainstalować wirtualizator i zainstalować na nim maszynę wirtualną. To działa super. Co jeżeli będziemy potrzebowali zarządzać kilkoma, kilkudziesięcioma lub nawet kilkuset wirtualizatorami? Zarządzanie taką złożoną infrastrukturą naprawdę rodzi spore problemy. Dziś pokażę, jak bardzo ułatwić sobie zarządzanie taką infrastrukturą i przenieść to zarządzanie na poziom wyżej. Ale najpierw, jeżeli interesują Cię podobne treści, subskrybuj po więcej, a teraz już zapraszam. Opowiem o produkcie Xenorchestra. Link do projektu w opisie. Jest to webowy interfejs do zarządzania wirtualizatorami Zen Server i XCP-NG. Jest to produkt rozwijany przez tych samych deweloperów, którzy rozwijają samo XCP-NG, co sprawia, że produkty te bardzo dobrze ze sobą współpracują i działa to naprawdę fajnie. Sama Zen Orchestra pozwala na duże uproszczenie zarządzania wirtualizacją, zwłaszcza jeżeli wirtualizatorów jest wiele. Pozwala na centralne zarządzanie backupami, na administrację związaną z migracjami urządzeń, z tworzeniem wirtualnych maszyn, z przywracaniem i z podstawową inwestygacją w wypadku jakichkolwiek problemów. Mamy kilka wersji produktu. W zasadzie można go wdrożyć na dwa sposoby. Pierwszy, podstawowy, który zaraz pokażę, jest naprawdę bardzo prosty i jego są 4 wersje. Pierwsza darmowa, Starter, Enterprise i Premium różnią się funkcjonalnościami. W podstawowej wersji można wykonać podstawowe funkcjonalności związane z zarządzaniem wirtualnymi maszynami. Wraz ze wsparciem wykupujemy przede wszystkim support. Jeżeli się cokolwiek dzieje, to i nie jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić, deweloperzy nam pomogą. Zwróćmy uwagę, że to jest produkt open source. My tu nie produktu, my kupujemy wsparcie. Czyli jeżeli nie potrafimy, nie chcemy sami wdrażać Zen Orchestry, możemy to zrobić w sposób, który zaraz pokażę. Jest to naprawdę proste, tylko wówczas albo ograniczamy się z funkcjonalnościami, albo wykupujemy support. W płatnej wersji poza supportem dostajemy przede wszystkim funkcję automatycznych backupów, pełnych backupów, tak zwanych rolling snapshots i przygotowaniem do disaster recovery. Z ciekawych funkcjonalności również zarządzanie funkcją Docker. Jak już wspomniałem, to są podstawowe, to jest prostsza wersja instalacji. Jeżeli mamy chęć i umiejętności, możemy skorzystać z budowania Zen Orchestry ze źródeł. Na stronie Zen Orchestry jest wszystko opisane krok po kroku, co i jak zrobić. Wymaga to troszeczkę wiedzy i wkładu pracy, ale wówczas, jak to produkt open source, mamy do dyspozycji pełną funkcjonalność. To zainstalujmy w takim wypadku tą podstawową wersję w sposób uproszczony. Żeby to zrobić, wchodzimy na XCP-NG, który zainstalowaliśmy. Mamy do dyspozycji, jak już wspomniałem wcześniej, 2 sposoby zarządzania. Pierwszy to jest XCP-NG, który instalujemy. Niego wystarczy ściągnąć i zainstalować. Ja to już zrobiłem. Drugim sposobem zarządzania jest właśnie Xenorchestra, nad czym się skupimy dzisiaj. Żeby to zainstalować, klikamy Quick Deploy. Poprosi nas o poświadczenia do serwera XCP-NG, który został zainstalowany. Zwróćmy uwagę, że podane tutaj hasła są wykorzystane tylko między przeglądarką a serwerem XCP-NG. Te hasła nie wychodzą nigdzie na zewnątrz. Klikamy dalej. Zostajemy poproszeni o wybranie miejsca, dysku, na którym ma być zainstalowany na wirtualizatorze sieci, podanie adresu IP, który chcemy, żeby po zainstalowaniu Zen Orchestra został nadany, jak i również gateway. W tym momencie klikamy Next. Mamy informację o tym, jakie poświadczenia będą konieczne do zalogowania się przez webowy interfejs. Tutaj możemy wpisać login i hasło do
do konta wsparcia Xenorchestra, jeżeli mamy. W tym wypadku nie będzie nam potrzebne. Tutaj również mamy stworzone konto w maszynie wirtualnej. Ponieważ co się teraz stanie? Tak naprawdę ten skrypt ściągnie nam obraz maszyny wirtualnej Xenorchestry na nasz XCPNG i tak naprawdę stworzy nam maszynę wirtualną na naszym wirtualizatorze, na której zainstaluje nam Xenorchestrę. I to są właśnie poświadczenia do konta systemowego XOA i password również XOA. Zwróćmy uwagę, że pozwalam sobie zostawić na poświadczeniach domyślnych, ponieważ jest to wyłącznie do celów pokazowych, nie będzie to służyło do niczego innego. W jakiejkolwiek produkcyjnej wersji absolutnie nie wolno nam zostawić na tych poświadczeniach. To jest niebezpieczne. Jak również zwrócę uwagę, że dostęp do konta webowego również nie powinien być wystawiany nigdzie na świat, bądź też dostępny dla osób postronnych. Nie jest to wskazane, proszenie się o kłopoty po prostu. Robimy deploy. W tym momencie powinien nam zacząć ściągać obraz naszej maszyny wirtualnej. Proszę bardzo, tu stworzyła się nasza maszyna wirtualna. Zaraz będziemy mieli informację. Proszę bardzo, wzrasta. Mamy informację o wzroście wykorzystania karty sieciowej. W tym momencie ściąga się obraz maszyny wirtualnej z serwerów Xenorchestry. Wzrasta oczywiście load, no i procesory również muszą zrobić kilka rzeczy. Tu mamy pasek z postępem procesu importu. To ciekawe, ciekawy model biznesowy Xenorchestra tutaj sobie obrała, ponieważ jak już wspomniałem, oni nie sprzedają produktu, ponieważ sam produkt jest open source. Oni sprzedają wyłącznie usługę, wyłącznie wsparcie i ułatwienie instalowania tego. Sam produkt, jak wspomniałem, jest darmowy. Jeżeli jesteś w stanie go zainstalować, instalujesz, korzystasz i działa to bardzo ciekawie. Jak widzimy w międzyczasie pasek postępu posunął się nieco do przodu. To może potrwać kilka minut, ponieważ on musi ściągnąć cały obraz z internetu i zainstalować u siebie na wirtualizatorze. No i widzimy akcja w toku. Procesory zwiększyło się, jak zauważyliśmy, wyraźnie zużycie procesorów. Wykorzystanie sieci również w trakcie. Load również wzrósł. Powinniśmy być bliscy końca importu. Na razie 2 minuty. To powinno jeszcze chwilkę. OK. Jak widać, mamy już gotową wirtualną maszynę. Jest ona zielona. Jest z zieloną strzałką. Oznacza to, że wystartowała. Możemy spojrzeć, że zostało jej przydzielone 2 GB RAMu. 20 GB dysk, karta sieciowa i możemy podejrzeć, co się dzieje w rzeczywistości z tą maszyną. W tym momencie, jak widać, startuje, to może chwilę potrwać. OK. Jak widać, również w tle zaczyna być wykorzystywany wirtualizator. OK. Jak to wygląda? OK. Wygląda na to, że system jest to oparte na Debianie 10 w tym wypadku. OK. Na razie widzimy IP 160.146, ale za chwileczkę się to powinno zmienić. OK.
Zwróćmy uwagę, że automatycznie strona, której użyliśmy do instalacji, przerzuciła nas na stronę, którą zadecydowaliśmy, żeby była przyznana Zenorchestrze. Jak już wspominaliśmy, użytkownik admin.net, hasło admin. Jeszcze raz podkreślam, nie zostawiamy haseł domyślnych. OK, tu możemy zobaczyć naszą wirtualną maszynę, która już działa. W międzyczasie wrzucimy maszynę wirtualną przygotowaną wcześniej przeze mnie zbudowaną ze źródeł Xenorchestrą. Proszę bardzo, przeciągnąłem, importuj, przeciągnąłem, mamy nazwę, import. Tym razem już możemy podejrzeć w samej Zenorchestrze, co się dzieje. Host, w miejscu, gdzie mamy wirtualizatory, klikamy i możemy zobaczyć statystyki, co jak się działo. Tu mamy statystyki związane z historią instalacji, tu mamy statystyki już miejsce, gdzie tu już jest okres odpowiedzialny za instalację, za import maszyny, którą aktualnie importujemy. Tutaj mamy zużycie interfejsów sieciowych, obciążenie wirtualizatora, zużycie pamięci. Również mamy dostęp do konsoli samego wirtualizatora. Mamy panel odpowiedzialny za sieci. Aktualnie są dwa interfejsy, w tym jeden wykorzystany. Pamięci, łatki. To jest coś, co odróżnia. O, została zaimportowana maszyna. OK, wróćmy. Hosts. Łatki. To jest coś, co odróżnia również wersję płatną od tej własnej, którą się przygotowuje we własnym zakresie. Nie ma tej funkcjonalności w wersji podstawowej darmowej. Logi zaawansowane. OK, przejdźmy do maszyny, która nam się zaimportowała. Zwróćmy uwagę, że jej nie widać. Taki trik. Domyślnie jest tutaj Power State Running, czyli nie widać domyślnie wyłączonych. Włączymy sobie maszynę. Wejdziemy. Tutaj również mamy przydzielone 4 wirtualne procesory, 2 GB RAMu, karta sieciowa, 20 GB dysku. Statystyki danej maszyny wirtualnej. Konsola bardzo, bardzo przydatna funkcjonalność. Jeżeli serwer jest wirtualny, to nie można podłączyć do niego monitora i zobaczyć. Wówczas wyłącznie w ten sposób możemy się dostać do maszyny wirtualnej. Jeżeli jest problem z botowaniem, czy z jakimkolwiek dużym błędem, czy też blue screenem lub coś podobnego, to jest bardzo duże ułatwienie w dochodzeniu do przyczyn problemu. Karty sieciowe. Tu jest przypisany jeden wirtualny interfejs, dyski wirtualne 20 GB, snapshoty. Można zrobić snapshot maszyny wirtualnej i rozpocząć pracę. Możemy tu na przykład dużo zepsuć i wówczas możemy kliknąć revert snapshot i wrócimy do sytuacji, w której byliśmy w momencie robienia snapshota. Bardzo przydatna funkcja, zwłaszcza w wypadku testowania. OK, to nam nie będzie w tym momencie potrzebne. Tu mamy możliwość rebotu maszyny, migrowanie, jeżeli mamy więcej niż jeden wirtualizator, snapshoty. Wspominałem, można wyeksportować maszynę wirtualną i ściągnąć ją w postaci pliku na dysk twardy. OK. Możemy ją również skopiować, też bardzo przydatna funkcja. Jeżeli mamy zamiar coś wytestować, to robimy kopię danej maszyny i robimy wszelkie testy na kopii. Jeżeli coś się zepsuje, po prostu wyłączamy kopię, włączamy oryginał i działa to dalej jak działało. W międzyczasie uruchomiła nam się zapewne
Tak, wstała już nasza Zen Orkiestra zbudowana ze źródeł. OK. Również prosi o zalogowanie. Z funkcji niedostępnych w wersji darmowej mamy automatyczne tworzenie backupów, czy samych maszyn wirtualnych, czy też metadanych wirtualizatora. No, nie jest to automatyczne tworzenie danych w wersji podstawowej nie jest możliwe. No, jest to jak najbardziej możliwe w wersji stworzonej wersji stworzonej własnoręcznie ze źródeł. Jak też wspomniałem o samym update'cie wirtualizatora, nie jest to możliwe w wypadku darmowej wersji. Jak to jest wersja skompilowana z źródeł, tutaj jak widać jest to możliwe. W wypadku darmowej wersji niestety nie. Podsumowując, Zen Orkiestra to bardzo dobre i bardzo przydatne narzędzie, jeżeli potrzebujecie zarządzać wirtualizacją. To co? Dajcie łapkę, subskrybujcie po więcej. Dzięki, że zostaliście do końca. Hej!